Wadidaw, lihat teman-teman, ada mainannya berlumpur. Widih, coba kita lihat dari dekat teman-teman. Wow, mainannya sangat berlumpur teman-teman. Ini sepertinya mainan Bego. Ada mainan pesawat, ada mainan mobil, ada tembak-tembakan. Ayo teman-teman, kita kumpulkan lalu kita bersihkan. Oke teman-teman, di sini sudah ada keranjang, saatnya kita kumpulkan. Oke teman-teman, main sudah kita kumpulkan, saatnya kita bersihkan. Wow, lihat teman-teman, ini sudah ada air bersih. Mari kita bersihkan mainan yang berlumpur ini. Oke, kita ambil yang ini dulu. Muncullah, wow, sepertinya ini bus Transjakarta teman-teman. Jadi keren, kita terus ini teman-teman. Kita ambil yang ini dulu teman-teman, yang besar. Wow, belum teman-teman. Wow, wow, ini pesawat teman-teman, pesawat terbang Lion Air. Dan kita bersihkan mainan yang berlumpur ini. Widih, sepertinya topeng. Wow, ini topeng Spiderman teman-teman. Widih, keren. Kita kumpulkan teman-teman. Kita ambil yang ini. Muncullah, wow, ini tembak-tembakan teman-teman. Widih, bersih. Kita ambil lagi yang besar. Wow, ini Bego ekskavator teman-teman. Ini yang sangat kuat, bisa mengeruk pasir, mengeruk tanah teman-teman. Widih, sangat keren, bersih. Kita kumpulkan teman-teman. Oke, kita ambil lagi. Muncullah, wow, ini helikopter teman-teman. Widih, bagus sekali ya helikopternya. Widih, sangat keren. Kita kumpulkan teman-teman. Kita ambil lagi yang terakhir teman-teman. Muncullah, wow, ini mobil patroli polisi teman-teman. Widih, sangat keren mobil polisi ya. Wih, keren. Kita kumpulkan teman-teman. Oke, main sudah kita bersihkan. Sampai ketemu lagi, dadah.